Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал дысон изӕр комкоммӕ эфиры радзырдта дӕлбаруӕвӕг куыстуат цы куысттӕ бакодта ӕмӕ йӕ дарддӕры фӕндтыл. Афтӕ ма дзуаппытӕ радта районы цӕрджыты цымыдисгӕнӕг фарстӕн. Районы сӕргълӕууӕг радзырдта, кӕй сын бантыст бирӕ хъӕуты доны проблемӕ аиуварс кӕнын. Гӕбӕроты хъӕу. Уым дӕр офта донджын нал и. Шостермӕ адӕммӕ адӕмимӕ ӕмбӕлгӕ, уыдон дӕр офта. Мӕн адӕм нӕ уавӕр офта, офта, уымӕн исты источникмӕ. Кӕдӕмдӕр фӕсыдыстӕм хъӕдмӕ. Федтам ӕй, хъӕуы хойын нӕ басуры джени, уой хой нӕ хъӕуы хой нӕ джени сошыду. Нӕ зӕрдӕмӕ сӕвӕр исаразӕм. Хорошо, мӕм сыдӕриддӕр цӕхъуыди, мӕн мӕныл басчуди районыл уыдон сын иуылдӕр рохисӕн кодтам, мӕ цӕмӕр шыди уыдонмӕ дӕр дон. Хофтам Дудуты хъӕу дӕр. Дудуты, значит, сӕ ныхас уыд афтӕ, куы ӕрбашыдысты 30 лет там, обращаться кӕнӕм, фӕлӕ сын ничи равадис. Мӕ сын мӕнӕй насчыбыр рӕстӕгмӕ загътам, шасу 2 километр источник куыд у, Чабӕхтон у нормально. Ашыдыстӕм, нӕхуыдтӕг та адӕмимӕ федтам, йӕ источникмӕ цыдыстӕм. Мӕ та сын сарызтам, уыдонӕн дӕр куыд загътам, афтӕ. Ерын бикъары аша сарызтам дыууӕ доны хӕтӕл, кӕсыт ӕсты 2 400 сӕ протяженность. Фӕлӕ та нӕм нӕвӕгӕй сылгоймаг ӕрбахатыди мидӕгдӕр. Ноджы мидӕгдӕр тӕхӕжармосты мадам нен 400 метр. Мен ez oft madam nen hiol az abishat kenics, madam nen abishat ken csús ofta. Sabishat куттуй. Мадам уый мадана поздравлять кӕнын дундын ужебджин. Ен ушадай могу макот къума фӕса. Бӕззаты Инал банысан кодта, ацы къабазы куыст дарддӕр дӕр кӕй цӕудзӕн уымӕй. Проблема зайваттар хъӕуты. Уымӕ ма иу хъӕумӕ куы сельсоветтӕ иу хъӕумӕ, уӕд иннӕ хъӕуӕттӕр зайдӕй. Сразу alle сельсоветыл ноххӕссыстӕ, фӕлӕ alle сельский администрация дӕр спостараться кӕнджыстӕм. Шӕмӕджы иу хъӕумӕ бошау хотя бы дун. Уымӕй уӕлдай ма районы дыууӕ хъӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты скъуыддзаггонд ӕрцӕудзӕн бирӕазон проблемӕ. На районы инвестпрограмма бахаудта, значит, битмӕ цунары дун. Ошоз экспертиза шевджин хошау фарше. Ми адам ду 25 года адам ума сразу фала ду 25 на фала экспертиза шос хошод 23 вадай фидӕмӕ четвертый вже на бун урдуман. Маса куст байдауи кӕнын. Районы цӕрджытӕ комкоммӕ эфиры студимӕ дзырдтой алыгъуызон цардуагон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй, уыцы нымӕцы хъӕуты фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныныл дӕр. Куаразӕн фӕндаг, кӕс фӕнды хъӕумӕ ма грунтовый фӕндаг, уӕд фӕлтау иу километры бӕсты саразыстӕм 500 метр. Мӕ иннӕ 500 метр та фидӕнмӕ саразӕм, мӕ 500 метр саразӕм, миту уверенный уджыстӕм, что я мертазы вналын нӕ хъӕуджини, тазы мидӕгыл жиросхуд нӕ шавджини суиос кӕнӕ, никӕм дӕр подсипка хъӕуа. Содержат кӕнӕ. Цӕрджыты ма тыхсын кӕны ноджы иу актуалон проблемӕ. Хъӕуты рухсы телтӕ сты ӕдзӕллаг уавӕры, ӕмӕ цӕрджытӕ арӕх баззайынц ӕнӕрухсӕй. Районы сӕргълӕууӕг банысан кодта, ацы проблемӕмӕ дӕр кӕй хъӕуы ӕмбӕлон хъусдард аздахын. Сестулбота тынг уӕззау уавӕры сты. Исахӕм бынӕттӕ. Мӕнӕ Залда сисӕм, ӕлӕ Домполит сисӕм. Афтӕ нӕ дыууӕ загътун. Хӕуш сельсот бынтон ӕдзӕллаг уавӕры сты. Автарцевы дӕр. Энергосеть нише хоскен? Нормально нише. Зӕн имборын. Энергосеть вроде бы хшаудун исинч. За потребление энергии хшаудун исинч. Фӕлӕ уӕстон мохал шев. Одам мохма обращаться кӕны. Мӕцнем борын. Мӕ бавналӕн не уду. Мӕнӕн та бавналӕн не. Даже мен фадат коваттар мӕнӕн борнай шӕмӕ стулбоссы бӕлун. Дменисы хъӕуы цӕрджытӕ иу комкоммӕ эфиры студимӕ фӕдзырдта ахӕм проблемӕимӕ. Зӕгъгӕ, 2010 азы ныппырх йӕ хӕдзар ӕмӕ йын ныры онг дӕр арӕзт не рцыд. Мӕ низ сарӕзтой, нӕ? Мӕ бон куыд уый афтӕ информаци стымбыл кодтам, мӕ тымбыл кӕнӕм абон дӕр. Мӕ ӕрвитӕм хицауадмӕ. Шӕмӕй сомбон ма кӕд исты фадаттӕ вайы, уӕд фыццаг мӕнӕ хӕсадӕмӕ сӕ хъуыддаг саразын. Моджы ахӕм категория ис? Исче, Сатихъарыджы ис, значит, Дменисы дӕр джис мӕ хӕсы сылгоймагӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ джис ахӕм адӕмтӕ. Мӕ мӕм ӕрбашын цалдӕр заявление сты, фондз заявление. Кӕстӕ мӕнӕ Ереды фӕзиан сты сӕ хъӕбултӕ кӕмӕн, йӕ сӕрдынбал кӕмӕн, чи кӕмӕн, афтӕ се ввахс адӕмтӕ. Ма боны юнг сты нӕ хъус Кӕронбӕттӕны районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, йӕ хъус фыццаг рад дӕр кӕй аздӕхдзӕн доны, фӕндӕгты ӕмӕ ӕндӕр цардуагон проблемӕтӕм. Коцты Зӕринӕ, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон».